Hola a todos los chicos de Sala de Tres, de la Seño Belén, de la Seño Vale, soy la Seño Mari de Música. Feliz Día de la Primavera, feliz Día del Estudiante y quiero compartir con ustedes algo muy especial que está en el pueblo donde yo vivo, que es en Unquillo, cerca de Córdoba, y que cruza todo el pueblo. Hay 3 arroyos acá. Uno está sequito porque hace mucho que no llueve, pero el otro trae este sonido y esta agüita. Y también les quiero mostrar unos arbolitos y cómo ahora están empezando a salir las primeras hojitas de los árboles. Estas hojitas ahora tiernitas después se van a transformar en hojas bien grandes y van a dar mucha sombra. Y ahora los dejo de nuevo con el sonido del arroyo, que a mí me gusta mucho. Les mando un beso muy grande y les digo feliz primavera.